Ok, baengh orn aanx oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv nyei aengx wangc siang nyei, bun mbuo se maaih qiex tauv nyei, maaih maengc ziangh nyei, nzuonx daaih naaiv daaih buoqc zaangc ninh Ziouv Tin-Hungh, se benx longx haic oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Mbuo daux gaux jienv oc. Daux gaux jienv weic da'nyeic hnyangx, janx nyei nyeic hlaax, taux mbuo hnamv nyei hnoi nyei muonz oc. Gorngv dieh hnyangx naaic lauh haic, dieh hnyangx naaic lauh haic oc. Da'nyeic norm hlaax oc, da'nyeic norm hlaax nzorng taux hnamv nyei oc. Hnamv nyei nor mbuo daux gaux jienv mangc gaax mbuo zaqc hnangv yietc gau nor, mbuo gapv jienv doic njaaux oc. Benx hnamv nyei muonz, yie hiuv gaax norm idea naaiv haaix dauh cuotv daaih. Hnamv naaic, Valentine naaiv haaix dauh cuotv daaih nyei. Oix zuqc maaih hnamv naaic, oix zuqc nongc norm hlaax nyei. Norm hlaax oix zuqc nongc norm hnoi aqv, dieh norm hnoi mv duqv. Oix zuqc maaih hnamv oc. Oix zuqc maaih cai-doix aqv. Haaix dauh hiuv nyei fai? Haaix dauh hiuv oc? Haaix dauh idea cuotv daaih oix zuqc maaih hnamv naaic. Hnamv nyei oix zuqc nongc naaiv siqv fai zuqc nongc pingv. Nongc dieh nyungc yaac mv duqv. Dauh idea maaih longx nyei. Za'hnyungv mbuo yaac zuqc maaih hnamv. Za'hnyungv mbuo yaac zuqc maaih cai-doix. Mv maaih mv duqv. Weic haaix diuc oix zuqc dorng jaa? Mv dorng mv duqv. Mbuo ganh yiem duqv niaa. Mbuo ganh yiem naaic, mv maaih dauh gorngv mbuo, mv maaih dauh hemx mbuo, mv maaih dauh ngopv mbuo. Yie maaih nyaanh camv, yie oix bueix hotel, five, six star hotel, yie mingh bueix, mv zuqc nzauh taux haaix dauh. Yie maaih nyaanh yietc hnoi yie nyanc 10 donx seafood, lobster yaac mingh nyanc duqv. Zeiz saah? Yie mv maaih nyaanh, yie mingh bueix naaiv jauv-hlen yaac bueix duqv. Yie zorqv fun-ziu zong caux nzauv yie nyanc duqv, mv zuqc cau fiem taux haaix dauh aqv. Ndongc naaiv kuh yiem mv oix aqv. Zeiz nyei, ndongc naaiv freedom. Mv oix da'hnyouv zuqc dorng jaa wuov. Aa gorx dorng jaa duqv mbu'ziex hnyangx aqv? Faah ziepc lingh aqv. Fongc ni, fongc dorng jaa duqv mbu'ziex hnyangx? Dorng jaa duqv mbu'ziex hnyangx aqv? Zeiz nyei oix zuqc dorng jaa laeh. Weic haaix diuc oix zuqc dorng jaa wuov? Buoz mbuo yaac maaih, zaux mbuo yaac maaih, mbuo haih zouv nyei aqv. Maiv duqv lueic mbuo zoux jienh daaih maah. Ok, yie agree nyei oc. Ih hnoi mbuo daaih naaic hoqc hiuv gaax weic haaix diuc oix zuqc dorng jaa. Mv dorng mv duqv. Oix zuqc dorng jaa. Gorngv Valentine mbuo maaih camv doix nyei, yietc doix, i doix, buo doix, aa saan biei doix, aa loz biaa doix, aa u juqv doix, nauv sux siec doix, aa gauv gaengh maaih doix, u nauz hietc doix, maaih haaix dauh zaengh hinv nduoh doix, o, mbuo zoux duqv nyei. Mv maaih doix yaac zoux duqv nyei oc. Ih hnoi mbuo lengc jeiv nyei daaih hoqc daaih za'hnyouv oix zuqc maaih doix. Ih luoqc mbuo yaac maaih, ih cietv mbuo yaac maaih, wuov jaax-youz jaax-nziex mbuo yaac maaih, jouh mengh baeqv mbuo yaac maaih doix naaiv. Ih hnoi gorngv mbuo zoux ih hnyangx naaiv maaih camv nyei. Mv baac ih hnoi mbuo lengc jeiv nyei mbuo daaih hoqc zoux hnyouv zuqc dorng jaa, mv dorng mv duqv. Weic haaix diuc oix zuqc dorng jaa? Ih hnoi mbuo daaih hoqc hiuv se mbuo maaih buo nyungc, buo nyungc hoqc hiuv. Da'yietv nyungc, Tin-Hungh zeix m'jangc sieqv. Tin-Hungh zeix cuotv m'jangc sieqv daaih se daaih zuqc dorng jaa. Gorngv mv maaih m'sieqv dorn yaac mv zuqc dorng jaa aqv. Tin-Hungh zeix m'jangc daaih yaac mv caux m'jangc dorng jaa, naaic ninh mv zeix ninh jauv aqv. M'jangc hnangv caux m'jangc dorng jaa, m'sieqv mv caux m'sieqv dorng jaa. Mv baac ih jaax gitv lungh ndiev mienh zoux waaic daaih m'jangc dorng caux m'jangc dorng jaa, m'sieqv caux m'sieqv dorng jaa. Naaiv mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh za'eix naaic, Tin-Hungh zeix m'jangc daaih, zeix m'sieqv daaih se daaih benx puix doic aqv. I dauh naaic se daaih haih longc doic aqv, se daaih benx dorng jaa, se daaih benx cai-doic aqv. Wuov deix naaic mv zeiz aqv. Mbuo baamh mienh ga'aapv hoic daaih aqv. Da'yietv naaiv, liuz ih hnoi mbuo hoqc hiuv yiem naaiv Tin Deic Douh da'yietv zaang 27 yiemc lorz 28 yiemc, aengx taux Tin Deic Douh da'nyeic zaang 18 yiemc, 21 yiemc mingh taux 24 yiemc. Ih hnoi mbuo hoqc hiuv nyei da'nyeic norm eix leiz, weic haaix diuc zuqc dorng jaa? Da'nyeic norm eix leiz, tengx doic orn hnyouv doic. Naaiv mbuo oix zuqc dorng jaa. Gorngv nduqc dauh mienh haaix dauh orn meih hnyouv, haaix dauh tengx meih, haaix dauh meih ndorpc, haaix dauh tengx meih, meih mun haaix dauh buatc meih, haaix dauh ken meih, haaix dauh lorz ndie bun meih nyanc, nduqc dauh mienh Hnangv nor oc. Hnangv naaiv se daaih gorngv dorng jaa se zuqc wuov tengx doic laanh tengx laanh. Caux mbuo maaih hnyouv you nzauh fai maaih hnyouv hnyouv mun nyei jauv nor, doic mbuo nyei auv naaic fai mbuo nyei nqox haih orn hnyouv mbuo. Ga'hlen mienh naaic ninh mbuo mv haih daaih zanc yie mbuo jangx gorngv 24 ชั่วโมง yiem wuov, mbuo nyei sin hlen mv maaih daaih mangc dangh baav meih hnangv. Gorngv Seix Zaangc da'feix zaang da'betv yiemc mingh lorz 11 yiemc oc. Naaiv se da'nyeic norm a'leiz. Weic haaix diuc oix zuqc dorng jaa? Da'faam norm a'leiz, zoux auv zoux nqox nyei jauv. Dorng jaa nyei, junh nyei, dorng jaa nyei wuov jauv. Naaiv E^fe^so oc, da'hmz zaang 21 yiemc taux 22 yiemc, taux 28, taux 29 yiemc oc. Ih hnoi mbuo daaih hoqc buo norm a'leiz, mbuo mangc gaax weic haaix diuc oix zuqc dorng jaa oc. Ndaangc mbuo mingh nor mbuo gorngv mbuo maiv Singx Lingh dorh njaaux mbuo nor, mbuo mv bieqc hnyouv nor, mbuo tov Singx Lingh dorh mbuo oc, zoux mbuo nyei fin-saeng dorh mbuo njaaux mbuo oc. O yie zien hnamv lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aah, yie mbuo dorh ziec Ziouv, laengz zingh Ziouv se bun yie mbuo maaih qiex tauv maaih maengc ziangh taux ih hnoi ih hitv njiec aanx daaih, yie mbuo yietc zungv yie mbuo nzuonx taux naaiv singx dinc daaih, yie mbuo oix hoqc taux Ziouv nyei leiz, hoqc taux Ziouv nyei leiz-fingx. Yie mbuo weic haaix diuc yie mbuo baamh mienh yiem njiec naaiv baamh gen oix zuqc maaih jaa, gorqv-mienh oix zuqc maaih gorqv-mienh nyei jaa, oix zuqc dorng jaa. Ziouv aah, yie mbuo hngongx haic, yie mbuo maiv hiuv, yie mbuo maiv cong-mengh haih bieqc hnyouv taux naaiv deix jauv. Mv baac tov Ziouv bun cong-mengh yie mbuo, yaac tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux fin-saeng dorh yie mbuo, njaaux yie mbuo, korv nqoi yie mbuo nyei dauh dauh nyei hnyouv gaengh, bun yie mbuo duqv haiz liuz, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv daaih weic haaix diuc yie mbuo zuqc maaih jaa. Yie mbuo laengz zingh, yie mbuo hnangv naaiv ceng meih, taaih meih, dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux doqc Ging-Sou. Aamen. Da'yietv oc, Tin-Hungh zeix cuotv m'jangc m'sieqv. Tin-Hungh zeix cuotv Aa^ndam caux Haawaa daaih, ninh benx i dauh. Yiem naaiv Tin Deic Douh da'yietv zaang 27 lorz 28 oc, taux da'nyeic zaang 18 yiemc, 21 taux 24 yiemc oc. Yiem naaiv m'jangc caux m'sieqv oc. Tin-Hungh ziouc ziux ninh ganh nyei fangx zeiv zeix cuotv baamh mienh. Tin-Hungh zeix, ziux ninh nyei fangx zeiv oc. Ih zanc mbuo nyei fangx zeiv daaih, buatc mbuo hnangv nor naaiv, maaih buoz maaih zaux maaih nqorngv naaiv, Tin-Hungh hnangv mbuo nor aqv. Ziux ninh fangx zeiv zeix mbuo baamh mienh daaih. Mbuo baamh mienh hnangv haaix, Tin-Hungh yaac hnangv wuov. Tin-Hungh hnangv haaix, mbuo yaac hnangv wuov. Se ziux Tin-Hungh ganh nyei fangx zeix mienh daaih. Ninh zeix cuotv benx m'jangc m'sieqv. Tin-Hungh buang waac bun ninh mbuo. Ninh gorngv, se Tin-Hungh gorngv oc, Meih mbuo oix zuqc maaih fu'jueiv hiaangx daaih buangv lungh ndiev. Ziouv Tin-Hungh aengx gorngv, Nduqc laanh mienh ganh yiem hnangv se maiv horpc. Yie aengx oix ceix dauh daaih puix ninh, caux ninh zoux doic tengx ninh. Yie oix zeix mienh daaih hnangv nor nyei. Zeix dauh hnangv nor, aengx zeix dauh hnangv nor daaih, yaac oix buang waac bun ninh mbuo oc. Ih zanc dongh ninh gorngv deix waac norm ziangh hoc naaiv mv gaengh oc, mv gaengh zeix mienh oc. Ninh hnamv jangx ninh mouz deic ninh oix zoux mienh hnangv nor nyei. Zeix mienh daaih hnangv nor, ninh zeix cuotv m'jangc m'sieqv. Maaih deix mienh mv bieqc hnyouv gorngv Tin-Hungh liemh m'jangc liemh m'sieqv zoux yietc nzunc zeix cuotv daaih. Mv zeiz oc, Tin-Hungh zeix m'jangc dauh ndaangc oc. Liuz da'nyeic dauh baamh mienh naaic Tin-Hungh mv longc nie zeix oc. Maaih deix mienh mv bieqc hnyouv laaic gorngv Tin-Hungh longc nie zeix cuotv Aa^ndam daaih liuz aengx hlorv ndui nie daaih, aengx zoux benx yietc dauh m'sieqv dorn daaih, se zeix daaih heuc Haawaa. Deix mienh ninh mbuo bieqc hnyouv hnangv nor, mv nyiemc Ging-Sou. Mv zeiz, m'sieqv dorn mv zeiz longc nie zeix daaih oc. Mbuo yiem naaiv daaih mbuo mangc mingh oc. Ziouv Tin-Hungh ziouc bun wuov dauh mienh m'njormh ndo nyei. Dongh naaiv zeix cuotv m'jangc daaih, liuz mv gaengh maaih m'sieqv dorn. Tin-Hungh bun wuov dauh m'jangc dorn aeqv, se heuc Aa^ndam oc, bun ninh bueix m'njormh ndo nyei. Tin-Hungh bun ninh bueix m'njormh liuz, m'njormh mingh wuov zanc ninh zorqv diuh wuov dauh mienh nyei la'saengx mbungv aengx bun orv ziangh ndipc mi'aqv. Mbuo naaiv ndie-sai paaix liuz naaiv ninh mbuo zuqc lunh, lunh jienv lauh nyei orv ninh sai ziangh doic. Ziangh liuz mv baac se haih maaih naanx nyei, mv baac Tin-Hungh mv zuqc lunh. Baeng liuz Tin-Hungh gorngv orv ziangh ndipc mingh, ziangh ndipc daaih longx longx deix deix naaiv, zanc mbuo naaiv, la'saengx mbungv maiv naanx naaiv. Naaiv Tin-Hungh nyei peix fuc oc. Hnangv naaic bun orv ziangh ndipc mi'aqv. Ziouv Tin-Hungh longc yiem m'jangc dorn zorqv cuotv wuov diuh la'saengx mbungv, zoux benx dauh m'sieqv dorn. M'sieqv dorn mv zeiz nie benx dauh oc. Wuov dauh m'jangc dorn la'saengx mbungv baeng daaih. Tin-Hungh longc diuh la'saengx mbungv naaic zoux benx m'sieqv dorn daaih, mv zeiz longc nie zoux oc. Aengx dorh mingh taux m'jangc dorn wuov, wuov dauh m'jangc dorn ziouc gorngv, Dongh naaiv aqv, mbungv yaac yie nyei mbungv benx daaih, orv yaac yie nyei orv benx daaih. Oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc m'sieqv dorn. m'sieqv dorn daaih m'jangc dorn tengx ninh cuotv mbuox daaih. Tin-Hungh mbuox ninh zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc m'sieqv dorn, weic zuqc ninh yiem m'jangc dorn cuotv daaih. M'sieqv dorn yiem m'jangc dorn cuotv daaih, aengx zuqc mingh puix m'jangc dorn aqv. Gorngv Tin-Hungh longc saeng mbungv baeng cuotv daaih liuz, aengx zoux baeqv dauh m'jangc dorn naaiv daaih, mv haih dorh mingh puix doic. Weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa leih ninh nyei die maa caux jienv ninh nyei auv gapv jienv, ninh mbuo ziouc benx yietc dauh mi'aqv. Mbuo Iu-Mienh nor, longc auv gorngv auv nzuonx daaih nor, auv naaic zuqc leih ninh die maa daaih caux dorn mbuo yiem zeiz. Naaiv norm eix leiz se gorngv ninh mbuo, ninh gorngv auv nzuonx daaih liuz naaic, ninh zuqc cuotv aqv, bun jaa nyei. Gorngv ninh mv gaengh gorngv auv nyei ziangh hoc naaic, ninh caux domh mienh yiem. Mv gunv ninh 20, 30, 40 hnyangx ninh maiv auv nor, ninh caux domh mienh yiem. Mv baac yie gorngv auv nzuonx daaih nor, ninh oix zuqc cuotv aqv. Mbuo naaiv Janx-Meigaa nor, buangv 18 hnyangx ninh benx domh mienh oc, zuqc cuotv nyei aqv. Mv bun caux domh mienh. Mv gunv domh mienh naaic gox 70-80 hnyangx, mv baac ninh mbuo i hmuangx gox yiem oc, ninh maiv fu'jueiv caux ninh mbuo yiem oc. Janx-Meigaa nyei leiz naaic hnangv naaic. Fih hnangv nyei, ih zanc naaiv yiemc Ging-Sou gorngv taux gorngv m'jangc dorn leih die maa oc. Gorngv auv nzuonx daaih nor, ninh mbuo ganh i dauh cuotv mingh zoux ninh mbuo nyei banh zeic nyei. Mv dungx dorh die maa fai maa fai mbuo youz fu'jueiv daaih com jienv ninh mbuo nyei i hmuangx dorng jaa nyei jauv nyei. Haaix zanc longc jienv auv nzuonx daaih caux die maa nyei, mv baac nyanc liuz hnaangx zoi jienv zingh, maa yaac zuqc tengx mbuo nzaaux, lui-houx maa zuqc tengx mbuo nzox. Longc jienv auv mv baac hnangv naaic, hnangv naaic mv zeiz hnangv naaic oc. Hnangv nyei mbuo dorn-faix nor, ninh caux mbuo yiem, mv gaengh maaih auv laac caux mbuo yiem duqv 20 lengh hnyangx aqv. Gorngv mbuox ninh maa, Maa, yie zuqc cuotv mingh yiem, lorqc, yie ganh yiem aqv. Yie caux mbuo yiem jienv naaic yie mv haih hlo, yie benx baby. Mingh nduov nzuonx daaih wuov lui-houx hlopv fai coux nduov nyauc, ninh maa yaac zuqc tengx ninh dimc. Lui-houx ninh maa yaac zuqc tengx ninh nzaaux nzaaux nzaaux. Nyanc liuz ninh maa yaac zuqc tengx ninh nzaaux. Ninh gorngv, Yie zuqc mingh ganh yiem aqv, yie mv oix caux mbuo yiem aqv. Caux yiem jienv naaic yie benx baby hnangv, hnyouv mbuo gux tengx yie zoux, tengx yie zoux, yie zuqc cuotv mingh yie ganh hlo nyei, benx domh mienh nyei. Zanc ninh cuotv mingh nor, ninh ganh benx domh mienh nor, yiem ninh yaac zuqc nzaaux, snow ninh yaac zuqc cenv, zanc caux mbuo yiem naaic ninh mv zuqc cenv snow. Suangx dimc ninh yaac zuqc nzox, lui-houx ninh ganh oix zuqc nzox. Ninh nyei ih zanc ninh duqv guaax daaih ninh yaac zuqc tengx guaax yienc ndaaiv bouh hlaax deix, ninh benx domh mienh zoux domh mienh gong nyei. Fih hnangv nyei hnangv naaiv, m'jangc dorn naaiv gorngv auv nzuonx daaih ninh zuqc leih cuotv aqv, mv haih caux ninh juangc ninh jienv die maa mbuo yiem aqv. Cuotv mingh zoux ninh ganh banh zeic aqv. Hnangv mbuo gorngv bun jaa mv dorh wuov dieh dauh daaih com jienv mbuo nyei maengc nyei. Mbuo ganh cuotv mingh yiem mbuo nyei, zoux bun mbuo nyei banh zeic aqv, zaangh mbuo nyei ครอบครัว nyei, mv dorh domh mienh daaih caux mbuo orqc. Se weic naaiv oix bun leih die maa se dongh naaiv oc. Da'nyeic norm eix leiz, weic haaix diuc oix zuqc dorng jaa? Tengx doic, orn hnyouv doic. Yie naaiv gorngv seix zaangc da'feix zaang da'betv 11 oc. Hnangv naaic, i hmuangv, Tin-Hungh zeix mbuo i hmuangv daaih, tengx doic, orn hnyouv doic, maaih haaix nyungc lomh nzoih laanh tengx laanh. Ga'hlen mienh aah, haih tengx mbuo nyei lorqc, mv baac hnangv mbuo i hmuangv, mbuo i hmuangv naaic, meih gox gorngv haaix nyungc mv horpc fai, goux haaix nyungc mv horpc fai nor, maaih mbuo nyei auv buatc, mbuo nyei auv mbuox mbuo, เตือน mbuo, borqv mbuo, mbuox mbuo zuqc hnangv nor gorngv. Mbuo hnangv nor gorngv se daaih duqv mienh maiv mangc faix, maiv mangc piex oc. Taux mbuo maaih hnyouv mun fai maaih lamh nzauh nyei ziangh hoc yaac maaih mbuo nyei auv orn hnyouv, laanh orn hnyouv laanh, laanh tengx doic laanh. Naaiv se Tin-Hungh gapv i hmuangv hnangv nor oc. Hnangv nor gapv mbuo i hmuangv daaih weic naaiv, lomh nzoih laanh tengx laanh, laanh orn hnyouv laanh, maaih nduqc laanh mienh ganh yiem hnangv. Se gorngv nduqc laanh mienh ganh yiem, mv maaih auv, mv maaih nqox, nduqc laanh mienh ganh yiem oc, ninh maiv maaih fu'jueiv. Maiv maaih fu'jueiv, maiv haih maaih fu'jueiv, maiv maaih muoz-doic. Mv baac ninh maiv dingh liouh nyei laauh luic zoux. Nduqc dauh mienh 10 nyungc biaa nyungc maiv gaengh zoux nzengc. Yietc norm gen maiv gaengh zuqc nzaaux. Haaix nyungc yietc nyungc haaix nyungc ndongc haaix faix an jienv ndau maiv daaih tengx dangh meih, maiv gaengh zuqc zoux nzengc. Nyungc-nyungc maiv gaengh zuqc laauh luic zoux nzengc. Wuonh fongc mingh zoux ninh nyei liuh wuov jiex, se gorngv ninh ganh nduqc dauh nor, mbu'ziex norm ding ninh ganh zuqc ding nzengc, mbu'ziex nqanx ndiangx ninh ganh zuqc bouh nzengc. Maiv dauh tengx dangh ninh. Mv baac gorngv maaih i dauh ni, baav nor mbuo mv zuqc ding nzengc aqv, maaih dauh tengx mbuo ding aqv, ding naaic maaih norm. Fai maaih bung ndiangx mbuo bouh bung, maaih dauh tengx mbuo bouh mi'aqv, maaih bung aqv. Gorngv mbuo ganh naaiv bouh mv bung mingh ding jienv, yietc daaih aengx daaih bouh mv bung mingh, ziangx ziangx zaqc mv zaqc mv hiuv, zuqc da'nqaang aengx mangc nzunc aqv, maiv dauh tengx mbuo mangc oc. Naaiv dauh mienh hnangv yiem se hnangv nor. I laanh mienh se gauh longx yietc laanh. I laanh i norm idea gauh longx yietc laanh. Naaiv se Tin-Hungh cingx daaih zuqc gapv mbuo i hmuangv, daaih maaih i dauh, daaih mbuo haih bieqc hnyouv doic, haih laanh tengx laanh, zoux cuotv nyei laauh luic cuotv daaih nyei gong cingx daaih gauh duqv longx. Weic zuqc i laanh laauh luic zoux gauh duqv longx. Ninh mbuo gauh duqv longx. I dauh zoux nyei gong cuotv daaih gauh duqv longx. Fih hnangv nyei i hmuangv lomh nzoih gapv hnyouv dongh hnyouv nyei zoux Tin-Hungh nyei gong cuotv daaih gauh duqv longx. Lungh ndiev mienh, bun lungh ndiev mienh haih duqv zuotc, bun lungh ndiev mienh duqv mangc mbuo nyei kuv nyungc zeiv oc. Naaiv se i dauh oc, yietc dauh mienh zoux se ninh ganh nduqc dauh hnangv. Fu'jueiv ninh maiv haih maaih. Auv ninh mv maaih, nqox ninh mv maaih, ninh haih maaih fu'jueiv. Muoz-doic ninh yaac mv maaih, benx dauh ga'naaiv ndoqc hnangv oc. Tin-Hungh se daaih buatc yietc dauh mienh yiem, cingx maiv horpc, se daaih zeix dauh daaih puix ninh. Da'nyeic, i laanh gauh longx yietc laanh oc. Se gorngv yietc laanh ndorpc, i laanh mienh, yietc laanh ndorpc, ninh nyei doic haih ken ninh jiez sin daaih. Mbuo mingh saax lomc jangx zuqc, yie caux jienv dorn-kuon, mbuo dorn-kuon yie jiex mbong, yie njiec ndiev horngz mingh liuz, nyungc dorngx naaic, meih gorngv meih mv seix jienv mingh, meih caaiv njiec wuom-baamc, wuom-njang naaic, meih caaiv njiec mingh, gorqv jienv meih noic mv duqv cuotv oc. Yie mingh njiec ndiev mingh zunc gau jai, caaiv zuqc naaic, ding jienv naaic faah deix naaic ti noic mv duqv cuotv. Zoux gau mau naaic zorqv congx jaiv zoi faaux jiex, guangc deix congx yaac mv longx, daaih biaa gau faah deix naaic ti daaih ningx gau cuotv daaih. Hnangv naaic maiv dauh ken mbuo. Se gorngv mv cuotv nor daaih daic ndiev nyei horngz nyei. Ka'bangc laengz zingh Tin-Hungh oc, bun yie biaa gau kouv nzengc cuotv daaih. Hnangv naaiv oc, i dauh maaih dauh ndorpc, maaih dauh haih ken jiez sin daaih. Mv baac yietc laanh mienh ganh yiem, ninh ndorpc njiec maiv maaih mienh ken ninh jiez sin, ninh ziouc kouv aqv. I hmuangv maiv daan ndorpc sin, maiv daan ndorpc mbuo norm sin zaangc, i hmuangv naaic ndorpc hnyouv, hnyouv ndorpc. Mbuo yaac maaih dauh yiem hlen tengx mbuo orn hnyouv. Ndorpc sin zaangc yaac maaih auv fai nqox ken. Se gorngv laanh mienh nor, mbuo ndorpc njiec nor maiv maaih dauh ken. Hnangv naaiv Tin-Hungh cingx daaih gapv mbuo benx hmuangv doic, cingx daaih maaih dorng jaax nyei jauv. Da'faam maiv a'leiz, weic haaix diuc oix zuqc dorng jaax? Zoux auv zoux nqox nyei jauv. Mbuo yiem naaiv daaih mangc gaax dorng jaax liuz mbuo benx auv benx nqox nyei jauv hnangv haaix nor benx auv, haaix nor benx nqox, haaix nor zoux norm position. E^fe^so da'hmz zaang 21 yiemc taux 22 yiemc, 28, 29 yiemc oc. Auv-nqox oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh. Mbuo i hmuangv, auv caux nqox yietc zungv oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh, oix zuqc muangx Tin-Hungh, ei Tin-Hungh, weic zuqc meih mbuo lomh nzoih taaih Giduc. Hnangv naaiv mbuo zuqc benx lomh nzoih taaih Giduc nyei mienh, lomh nzoih mbuoqc Yesu nyei mienh, lomh nzoih mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh. Meih mbuo zoux auv nyei mienh aah, fiev dorn, meih mbuo zoux auv nyei mienh, meih mbuo oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Mbuoqc ganh nyei nqox. Nqox gorngv meih bieqc daaih, nqox gorngv meih nzuonx daaih taux meih bieqc meih nyei biauv, bieqc nyei biauv zuqc yie ndauv, bieqc nyei nzunv zuqc yie gunv. Zuqc hnangv naaiv mbuoqc nqox. Mv zeiz naaiv nyungc mbuoqc oc. Naaiv nyungc mbuoqc nqox naaiv zinh ndaangc mbuo ong seix die seix wuov, ninh mbuo nongc maanc leiz. Gorngv yie gorngv meih nzuonx daaih naaic, benx nyauv yie maaiz meih aqv. Yie gorngv A daaih zuqc A, yie gorngv B daaih zuqc B. Yie gorngv haaix nor daaih zuqc nzengc aqv. Zinh ndaangc mbuo hnangv nor oc. Ih zanc mbuo yiem naaiv gitv lungh ndiev fai yiem Tin-Hungh nyei lungh ndiev maiv zeiz mbuoqc dongh nyungc nqox oc. Mbuoqc ninh dongh ninh benx หัวหน้าครอบครัว fai benx mbuo nyei hmuangv doic nyei ndiouh wuov, ninh benx jangc dorn wuov. Mbuoqc dongh nor mbuoqc, mbuoqc ninh benx jangc dorn weic zuqc ninh benx mbuo nyei hmuangv doic nyei ndiouh fai hmuangv doic nyei bieiv zeiv. Liuz mbuo zuqc mbuoqc ninh dongh naaic norm mbuoqc. Hnangv meih mbuo mbuoqc Giduc Yesu nor, mbuo mbuoqc nqox se hnangv mbuo i hmuangv naaiv domh nzoih mbuoqc Yesu. Yesu zoux mbuo nyei m'nqorngv, mbuo zoux sin zaangc, m'nqorngv gunv mbuo, mbuo cingx daaih buoz zaux mbuo cingx daaih haih mingh. Se gorngv mbuo nyei m'nqorngv naaiv maiv maaih m'nqorngv nor, mbuo buoz zaux sin zaangc naaiv mbuo maiv haih mingh aqv. Hnangv naaic hnangv Yesu zoux mbuo m'nqorngv hnangv mbuo zuqc mbuoqc Yesu, mv baac nqox zoux mbuo nyei หัวหน้าครอบครัว, zoux mbuo nyei hmuangv doic nyei ndiouh. Fih hnangv nyei, nqox oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv hnamv ganh nyei sin. Auv yiem mbuo baeng cuotv daaih, auv benx mbuo nyei sin. Mbuo yaac zuqc hnamv mbuo nyei auv hnangv hnamv mbuo ganh nyei sin. Maiv maaih haaix dauh nzormc mbuo ganh nyei sin. Nyei zaux ndongc haaix a'mangc fai nyei buoz ndongc haaix a'mangc, a'mangc mv longc haav guangc, maaih daaih zoux nyei fai? Fai daaih hemx nyei fai? Nyei ga'sie naaiv hlo haic, a'mangc haic, yie maiv oix nyei sin maaih fai? Hlo haic daaih dauh zuqc hnamv ganh nyei sin nyei oc. Hnangv naaiv mbuo nyei auv dongh naaiv, ndongc haaix gox ndongc haaix a'mangc mbuo nyei nqox, ndongc haaix gox ndongc haaix a'mangc mbuo yaac zuqc hnamv nyei. Mbuo hnamv mbuo nyei nqox, hnamv mbuo auv daaih dorngx hnamv mbuo nyei sin weic zuqc mbuo yiem ninh daaih. Auv yiem nqox daaih, nqox yaac zuqc yiem auv cuotv daaih. M'jangc zuqc qiemx duqv m'sieqv yungz daaih, m'sieqv yaac zuqc yiem m'jangc baeng cuotv daaih. Hnangv naaic se daaih, laanh oix zuqc caux laanh, laanh oix zuqc hnamv laanh, laanh zuqc taaih laanh, laanh oix zuqc bangc laanh. Meih mv haih gorngv yie mv qiemx zuqc meih, yie mv haih gorngv yie mv qiemx zuqc meih, mv haih gorngv qiemx zuqc yie. Mbuo i dauh Tin-Hungh gapv daaih benx yietc dauh mi'aqv, benx yietc norm sin mi'aqv. Hnangv naaic mbuo mv haih nzorng mbuo ganh nyei sin. Hnangv naaic mbuo zuqc hnamv ganh nyei auv, hnangv mbuo maiv zeiz hnangv mienh nor, haaix dauh nzorng ganh nyei sin? Maiv dauh yiem naaiv lungh ndiev maiv haaix dauh nzorng ganh nyei sin. Dauh dauh yaac hnamv ganh nyei sin nzengc. Hnangv naaic mbuo nyei auv mbuo yaac nduov zuqc hnamv ganh nyei auv. I hmuangv oix zuqc laanh mbuoqc laanh. Zoux auv nyei mienh aah, oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Hnangv naaiv zoux se puix sienx Ziouv nyei mienh. Gorngv mbuo mbuoqc ganh nyei nqox, muangx ganh nyei nqox, hnangv naaiv mbuo se benx wuov puix Ziouv nyei mienh, benx sienx Ziouv nyei mienh, gengh benx zien-zien sienx Ziouv nyei mienh. Zoux nqox nyei mienh aah, oix zuqc hnamv ganh nyei auv, yaac maiv dungx zoux doqc ninh. Hnamv ganh nyei auv, maiv dungx zoux doqc. M'sieqv dorn nyei qaqv naaic gauh zuqc mbuo m'jangc dorn nyei. Yie naaiv doctor naaiv, ninh mbuo guai jiex doctor, ninh mbuo zaah mienh nyei sin zaangc naaiv oc, zaah taux m'jangc dorn nyei sin, zaah taux m'sieqv dorn nyei sin naaic. I da'nyungc m'jangc dorn taux m'sieqv dorn naaic ninh mv fih hnangv oc. Sin zaangc naaic ninh mbuo qaqv mv fih ndongc, zorc zaah daaih gorngv m'sieqv dorn nyei jaan naaic gauh zuqc m'jangc dorn nyei yietc gouv. M'jangc dorn yiem sin zaangc ninh jaan naaic maaih buo gouv, m'sieqv dorn nyei naaic maaih i gouv nyei. I gouv jaan nyei, zuqc i gouv liuz ninh se daaih mv henv, daaih mv maaih qaqv ndongc m'jangc dorn henv. Hnangv naaic, ninh mv henv liuz, mbuo maiv dungx zoux doqc ninh. Mbuo sienx nyei fai m'sieqv dorn 50 paauh hmeiv naaic, mbuo m'jangc dorn hlopv jienv citv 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 mingh buatc heng nyei oc. Bun m'sieqv dorn hlopv jienv mingh mangc gaax jaiv jutv jutv nyei mingh, mingh mv duqv. Deix ninh mv ndongc mbuo henv aqv, ninh qaqv naaic mv ndongc mbuo henv aqv. Maiv dungx zoux doqc ninh, maiv dungx mborqv ninh. Hiuv nyei fai? Mbuo zorqv m'sieqv dorn nyei orv mborqv maeng nzengc, zorqv m'sieqv dorn mborqv, orv mborqv faaux nziaamv nzengc. Haaix nyungc maeng daaih maiv ganh nyei orv, faaux nziaamv maiv ganh nyei nziaamv, ninh yiem meih daaih. Zorqv m'sieqv dorn nyei mbong mbungv mborqv nauv nzengc, mbungv daaih maiv ganh nyei mbungv, mborqv nauv. Tengx nyei saah? Maiv dungx mborqv auv. M'sieqv dorn ninh maiv henv ndongc mbuo m'jangc dorn. Meih mborqv ninh, ninh za'gengh daic aqv. Nduqc nyungc m'sieqv dorn nyei wuoqc ginc henv haic, longx haic bun ninh mbuo caux mbuo m'jangc dorn borngz doix-dekc, hiuv nyei fai haaix nyungc? Nduqc nyungc fopv njiec ndau, king njiec ndau, maaih diemv wuom jorm mingh naaiv liouc njiec hmien. Dongh naaic hnangv caux mbuo m'jangc dorn borngz naaic henv haic dongh naaic. Cuotv liuz naaic mv maaih haaix nyungc hingh mbuo m'jangc dorn. Jiex daaih nyei ziangh hoc maaih deix mborqv auv mborqv nqox. Yiem naaiv mingh mbuo haiz liuz, mingh wuov hingv wuov gitv lungh ndiev, wuov douc cin-maanc maiv dungx mborqv auv. Mborqv mv mborqv naaic maiv ganh nyei orv, mborqv mv mborqv maiv ganh sin, mborqv mv mborqv naaic maiv ganh nyei mbungv. Hnangv naaic mv dungx mborqv ninh mbuo, mv dungx zoux doqc ninh mbuo. Mv zeiz gorngv i dauh mingh wuov ndau buatc juv tix daaih fouv auv mingh wuov ndaangc, buatc juv tix daaih mbuo zuqc mingh wuov ndaangc torngv. Haaix nyungc hniev mbuo ganh bouh. Horpc zuqc hnangv nor taaih ninh, horpc zuqc hnangv nor tengx ninh, daix ninh, dorh ninh, maiv zeiz zoux doqc ninh. Da'ziepc, maiv dungx zoux bun hnyouv maaih naanc. Nqox fai auv naaic maiv dungx zoux bun yietc dauh nyei hnyouv maaih naanc. Mbuo hiuv fai, ndie-sai naaic ninh mbuo, ih jaax ndie-sai naaiv ninh mbuo technology ninh mbuo zoux gorx, ninh mbuo haih gorx, mbuo nyei sin zaangc naaiv maaih naanc, ninh mbuo haih tengx mbuo zoux daaih mitc nzengc, mbuo mangc mv buatc, mbuo mangc mv hiuv. Ninh mbuo nyei, ninh mbuo gengx gorx ndongc naaic oc. M'jangc duqv haih tiuv benx m'sieqv dorn daaih, souv jienv ndau mbuo mangc mv hiuv gorngv naaic m'sieqv dorn. Ga'nyiec sin-peix naaiv ninh mbuo haih zoux duqv nzengc, haih zoux duqv daaih mbuo mangc mv hiuv. Mv baac hnyouv nyei naanc, mv maaih haaix dauh ndie-sai yiem naaiv lungh ndiev naaiv ndongc haaix guai ninh haih zoux duqv norm naanc ndipc. Janx waac gorngv haih forgive nyei, mv baac haih forget. Se gorngv meih zoux auv fai nqox zoux bun maaih dauh nyei hnyouv maaih naanc liuz, ninh haih guangc zuiz bun meih nyei lorqc, mv baac ninh maiv haih la'kuqv. Wuov norm eix leiz, se gorngv hnyouv maaih naanc liuz, zuqc yiem naaic ninh nqorngv-famv fai yiem ninh hnyouv, yiem taux ninh daic. Yiem taux maaih dauh daic liuz se daaih haih ndutv. Gorngv dauh ninh se maaih maengc ziangh maaih qiex tauv jienv naaic, norm naanx naaic yiem ninh nyei hnyouv nyei. Hnangv naaic ih hnoi mbuo haiz cin-maanc, yiem naaiv mingh wuov zoux cin-maanc mv dungx zoux bun mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox hnyouv maaih naanx. Maaih naanx liuz yietc liuz yiem wuov. Gunv ninh guangc zuiz bun meih nyei lorqc, ninh maiv nongc meih nyei zuiz lorqc. Mv baac wuov norm naanx liuz yiem. Gorngv maaih dauh mienh hnangv naaic zoux nor, ninh zuqc jangx taux naaic aqv. Fai maaih dauh mienh nyei mbuox hnangv nor heuc nitv deix, ninh zungv jangx taux naaic. Haaix dauh buatc haaix dauh zoux deix jauv ninh zungv jangx taux wuov nyei. Yiem naaiv mingh cin-maanc orqc, jiex daaih nyei ziangh hoc mbuo tov zuiz guangc zuiz, dongh mbuo maiv hiuv duqv zien leiz, maiv hiuv duqv gorngv auv naaic benx mbuo nyei, yiem mbuo sin zorqv cuotv daaih benx mbuo nyei mbungv, mbuo nyei mbungv benx daaih liuz mbuo maiv hiuv, mbuo duqv zoux jiex daaih tov zuiz, tov guangc zuiz liuz yiem naaiv mingh wuov douc mbuo cin-maanc maiv dungx zoux aqv. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, cin-maanc mv dungx mborqv auv mborqv nqox, mv dungx zoux bun haaix dauh nyei hnyouv maaih naanx. Naanx liuz naaic, hnyouv maaih naanx liuz maiv haih ndutv oc. Maiv maaih dauh ndie-sai naaiv haih zorc duqv ndutv, haih zorc duqv mitc bun mbuo, haih tiuv duqv mbuo nyei nqorngv-famv. Maiv haih tiuv duqv nqorngv-famv. Meih tiuv duqv, yiem naaiv lungh ndiev naaiv yietc lutc zeiv fai mba'nziu fai piom, haiz wuov ndie-sai ninh haih tiuv duqv nyei, mv baac nqorngv-famv naaic mv haih tiuv jiex oc. Gorngv meih tiuv nqorngv-famv naaic, dongh wuov dauh mienh nyei nqorngv-famv wuov, ninh zoux diuh nyungc jauv tiuv daaih an jienv meih nyei, ninh da'maaih nyei wuov, mv haih delete naaic, mv haih delete guangc nyei. Nduqc nyungc Tin-Hungh yaac mv zeiz gorngv, o, dauh mienh naaic nqorngv-famv benx nor ninh aengx zeix cuotv ndunh daaih liuz, mv maaih dauh longc jiex, mv maaih dauh longc jiex, mv maaih yietc nyungc hnyouv zuiz yiem, mv maaih nyungc hnyouv daaih dapv ninh nyei, mv maaih jiex oc. Hnangv naaic, jiex daaih oix zuqc nduov simv jienv, mv dungx mborqv auv, mv dungx mborqv nqox, mv dungx zoux doqc ninh. Setv mueiz, weic haaix diuc oix zuqc maaih ganh nyei cai-doix? Weic haaix diuc oix zuqc ganh maaih nyei cai-doix? Weic zuqc maaih buang liouh nyei jauv camv, maaih buang liouh nyei sic camv. Yiem naaiv baamh gen maaih a'nziaauc nyei jauv nyei blatc camv haic, jiex daaih zuqc maaih ganh nyei cai-doix. Hiuv fai? Tin-Hungh zeix mbuo i hmuangv daaih gapv jienv doic naaic, bun mbuo i hmuangv ganh caux doic naaic, bun maaih fun-faqv buangv lungh ndiev hnangv. Mv zeiz gorngv bun mbuo daaih zoux entertainment, m'sieqv dorn camv jangc dorn naaic. Mv baac mbuo baamh mienh naaic, yiem gau ninh mbuo za'naaic zoux gau zuiz camv daaih, ninh mbuo za'naaic buatc naaic benx a'nziaauc nyei jauv meih nyei. Meih hienx yie, yie hienx meih naaic. Meih oix yie oix meih, meih oix nyei auv yie oix meih auv, fai meih oix nyei sieqv yie oix meih sieqv. Dongh deix naaic daaih zoux benx entertainment aqv, benx nauc nyitc nyei jauv aqv. Tin-Hungh zeix i hmuangv daaih mv zeiz weic naaiv. Zeix i hmuangv daaih weic mbuo, bun mbuo maaih fun-faqv, maaih fu'jueiv buangv naaiv lungh ndiev. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei auv, mv zeiz mienh caux ganh dauh, se weic zuqc, zuqc dorng jaa gorqv-mienh maaih gorqv-mienh auv, se weic zuqc maaih naaiv deix jauv naaiv camv haic aqv. Maaih buang liouh nyei jauv naaiv oc. Yiem naaiv da'yietv Ko^lin^to da'cietv zaang da'yietv mingh taux da'luoqc yiemc oc. Dauh dauh m'jangc dorn cingx daaih oix zuqc maaih ganh nyei auv. Maaih buang liouh cingx daaih zuqc maaih ganh nyei auv, maaih ganh nyei nqox. Dauh dauh m'sieqv dorn oix zuqc maaih ninh ganh nyei nqox. Maiv dungx laanh zanc laanh, nqox oix zuqc nyunc ei auv. Hnangv naaiv zanc m'jangc sieqv daaih zuqc ganh maaih ganh nyei cai-doix. Mbuo ganh maaih cai-doix, mbuo ganh nyei auv naaic mv dorngc Tin-Hungh. Mv dorngc Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo caux bueix mv zeiz mbuo nyei auv, mv zeiz mbuo nqox daaih dorngc Tin-Hungh aqv. Weic zuqc naaic mv zeiz meih nyei, mv zeiz meih nyei la'saengx mbungv. Meih mv zeiz yiem daaih, meih dauh auv naaic mv zeiz yiem meih la'saengx mbungv cuotv daaih. Meih nyei auv naaic dongh wuov yiem meih la'saengx mbungv baeng cuotv daaih bun meih wuov dauh wuov, dongh dauh. Auv yaac oix zuqc nyunc ei ganh nyei nqox. I hmuangv, i norm sin, maaih i norm a'leiz, i norm sin gapv jienv benx yietc norm. I norm fiem-fingx gapv jienv benx yietc norm fiem-fingx. Hnangv naaiv se daaih auv oix zuqc nyunc ei ganh nyei nqox, nqox yaac zuqc nyunc ei ganh nyei auv. Weic zuqc auv ganh maiv maaih leiz gunv nyei sin, se ninh nyei nqox gunv. Ganh yiem jienv longx aqv, mv zuqc nongc auv, mv zuqc nongc nqox, liuz mv maaih dauh gunv nyei sin. Yie oix mingh haaix mingh, yie oix zoux haaix nyungc zoux. Auv nyei sin, maiv zeiz auv ganh nyei sin aqv. Gorngv meih dorng liuz jaax naaic zuqc maaih yietc buonc nqox nyei sin yiem meih nyei sin aqv. Fih hnangv nyei, nqox yaac zuqc maaih, nqox maaih yietc buonc auv nyei sin yiem mbuo nyei sin aqv. Mbuo mv haih benx mbuo ganh nyei own decision aqv. Oix zuqc mingh haaix, yie ganh mv zuqc naaic haaix dauh, mv zuqc gunv haaix dauh, yie mingh haaix mingh, yie zoux haaix nyungc zoux aqv. Mv maaih haaix naaic aqv, mbuo mv duqv norm sitc aqv. Norm sitc naaic mbuo mv maaih aqv. Liuz mbuo nongc auv fai nongc liuz nqox, maaih nqox caux mbuo yiem aqv, maaih auv caux mbuo yiem aqv. Mbuo zoux haaix nyungc, mbuo ganh maiv haih cuotv idea, zuqc maaih auv caux jienv fai nqox caux jienv. Se gorngv meih nongc jienv auv fai nongc jienv nqox liuz, meih se mingh bueix ganh dauh nor, bun cing gorngv meih dorh jienv auv nyei sin mingh bun ganh dauh hienx, fai dorh jienv nqox nyei sin mingh bun ganh dauh hienx. Meih mv maaih sic, naaiv zinh ndaangc meih ganh wuov, meih mingh bueix haaix dauh bueix oc, mingh nziaauc haaix dauh nziaauc, oix haaix dauh duqv, weic zuqc meih ganh. Mv baac ih zanc meih dorng jaa daaih, auv gunv nqox nyei sin, nqox gunv auv nyei sin. Fih hnangv nyei, nqox ganh yaac maiv maaih leiz gunv ganh nyei sin, se ninh nyei auv gunv dongh naaiv oc. Meih maiv maaih leiz gunv ganh nyei sin, meih dorng liuz jaa naaic, meih nyei auv maaih buonc meih nyei auv nyei sin yiem meih sin, maaih buonc meih auv nyei maengc yiem meih nyei maengc, maaih buonc nqox nyei maengc yiem meih nyei maengc. Meih maiv haih duqv freedom hnangv zinh ndaangc meih wuov hnangv naaic, meih maiv haih mingh zoux dongh meih oix zoux nyei, ei meih nyei hnyouv ei zoux wuov oc. Maiv dungx laanh zanc laanh maiv juangc coux bueix. I hmuangv naaiv, i hmuangv i norm sin, gapv jienv benx norm sin hnangv yietc zungv coux nor. Coux naaic mbuo piqv nqoi daaih mbuo benx bueix nyei fai? Mbuo zuqc benx yietc zungv mbuo cingx daaih benx bueix. Gorngv nyungc zeiv oc, gorngv, gorngv meih oc, gorngv nyungc zeiv naaiv, ih hnoi yie mbuo, ih hnoi tipv daaih mbuo mingh jiex weic saa laah nziaauc mingh taux gorx wuov, caux ninh yiem nziaauc nyei. Caux ninh nziaauc ninh gorngv, yie maaih i zungv coux orqc, hepc ninh nyaam bueix ga'nyiec, gorx bueix gu'nyuoz. Maiv duqv nyaam bueix ga'nyiec, mv gaengh caux ninh bueix gu'nyuoz, nyaam duqv nduov, maaih waac gorngv caux dauh mv bei nor. Mv juangc coux bueix naaic. Gorx naaic ninh se gorngv jatv hnangv lorqc. Gorngv maiv hiuv naaic gorngv jatv naaic. Daaih nyaam naaic maaih dorngx gorngv waac lorqc, ninh zanc caux yie juangc dorngx bueix nyei. Nyaam gorngv gu'nyuoz coux hepc haic, bueix mv njiec gorngv, i hmuangv hnamv doic haih hepc yaac bueix duqv nyei, gorx naaiv dauh nyaam. Mv baac nyaam mv caux gorx bueix, gorx gorngv, aav, daaih nyaam maaih lamh gorngv waac mv bei. I hmuangv zuqc juangc coux bueix, maiv gunv hepc fai jangv, weic zuqc i norm sin benx yietc norm sin mi'aqv. Zuqc juangc nyei bueix. Cuotv liuz i hmuangv dongh hnyouv dingc maiv juangc coux bueix i ziex hnoi. Mbuo i hmuangv juangc coux bueix naaic mbuo maaih mouz deic nyei aqv. Mbuo tih jienv yietc nyungc jauv fai yietc nyungc haaix nyungc daux gaux, deix i ziex hnoi naaic mbuo i hmuangv caangh laangh daaih gorngv horpc liuz, o, deix i ziex hnoi naaiv mbuo mv juangc dorngx bueix, mbuo weic yietc diuc jauv fai nyei dorn nyei sieqv mv longx daaih mbuo haih daux gaux yaac mv longx daaih mbuo lengc jeiv nyei cuotv daaih, cuotv guai baamh gen, nyei aapv eix. I hmuangv nyei jauv fai baamh gen nyei maaih ziex nyungc bieqc mbuo nyei maengc naaiv, mbuo cuotv daaih borqv deix jauv naaic ban guangc mingh, mbuo ganh lengc jeiv nyei liuz caux Tin-Hungh, nitv Tin-Hungh as much as we can. Hnangv naaic nyei, deix i hmuangv cuotv mv juangc coux bueix naaic, hnangv zinh ndaangc ninh mbuo zei nor, zei naaic hnangv nor nyei, zeiz hnyouv zuqc zei, zei naaic se zorqv mbuo nyei baamh gen nyei jauv naaic ban guangc liuz nzunc mbuo mingh lorz Tin-Hungh naaic, fatv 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 taux diuh mbuo lorz duqv nyei. Mbuo zei nyei ziangh hoc mbuo maiv jangx taux haaix nyungc aqv, mbuo gunv jangx taux Tin-Hungh, mbuo mv jangx taux njang hnoi maaih nyanc maaih hopv, fai njang hnoi zuqc mingh haaix dongh deix mengh dauh mengh hoc naaiv mbuo ban guangc deix nyei. Zei jauv naaic hnangv naaic oc. Fih hnangv nyei naaiv i ziex muonz mv juangc coux bueix naaiv se mbuo zorqv deix jauv naaic, benx baamh gen nyei jauv naaic waan guangc njiec mingh, bun mbuo ganh nitv fatv Tin-Hungh nyei, bun mbuo lengc jeiv mbuo hnyouv fioux cing-nzengc, zorqv mbuo nqorngv-famv fioux cing-nzengc daaih, nitv fatv Tin-Hungh liuz daux gaux, tov Tin-Hungh tengx mbuo zorc wuov dauh mienh fai tov Tin-Hungh dongh mbuo oix zuqc duqv nyei jauv wuov, dongh mbuo oix nyei jauv naaic, mbuo mingh nitv Tin-Hungh fatv nyei oc, nyungc-nyungc torngv mbuo nyei jauv naaiv ban guangc nzengc mingh oc. Weic longc ziangh hoc daux gaux ni, mv bueix mv caux doic bueix naaic, mbuo caangh laangh mbuo longc ziangh hoc daux gaux. Jiex liuz naaiv deix ziangh hoc oix zuqc aengx juangc coux bueix. Mbuo baac mbuo nyei gong liuz, dongh mbuo qiemx mbuo zoux nyei naaiv i hmuangv juangc coux bueix naaiv caangh laangh liuz, mbuo zoux baac mbuo gong daux gaux weic haaix nyungc yaac baac oc, dongh mbuo qiemx nyei wuov zoux liuz ziangx mi'aqv, da'gaanv juangc coux bueix aqv. Se gorngv mbuo ziangx liuz mbuo caux mv juangc, mv da'gaanv juangc coux bueix naaiv, nzauh heix ganh gunv maiv duqv ganh, ziouc zuqc Saadaan nduov meih mbuo baamz zuiz. Mbuo ziangx mi'aqv mv baac mv juangc coux bueix aqv, ganh yietc dauh bueix yietc zungv, nzauh heix mbuo naaic nduov zuqc Saadaan nduov mbuo nyei. Mbuo hiuv nyei fai? I hmuangv naaiv se gorngv maiv yietc nyungc haaix nyungc, maiv nyungc haaix nyungc maaih haaix nyungc eix leiz naaic, mbuo ganh mv juangc coux bueix naaic, daaih maaih dauh naaic hnyouv lengh nyei, mv lengh naaic mv zeiz maaih diuc hnyouv ninh mv fih mbaengc nyei. Liuz ninh cingx daaih mv juangc, mv caux nqox juangc coux bueix fai caux auv juangc coux bueix aqv. Ninh daaih maaih diuc hnyouv lengh aqv. Se gorngv cuotv maiv nyungc haaix nyungc naaic daaih naaic, se gorngv maaih nyungc haaix nyungc mbuo zuqc tih jienv zoux haaix nyungc nor, naaiv nyungc ganh nyungc. Fai wuov, auv fai nqox mv longx daaih, maiv haih juangc coux bueix naaiv nyungc ganh nyungc. Mv baac gorngv longx-longx deix deix fai njiec mv baac za'gengh mv juangc coux bueix. What the reason? I hmuangv naaic zuqc juangc coux bueix, juangc zungv coux bueix aqv. Yietc zungv coux benx yietc dauh mienh oc. I hmuangv gaeqv benx yietc dauh mienh zuqc juangc zungv coux bueix oc. Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, ninh zeix cuotv mienh daaih benx m'jangc m'sieqv. Tin-Hungh yaac gorngv, Weic naaiv m'jangc dorng jaa leih ninh nyei die maac caux ninh nyei auv gapv jienv, i dauh ziouc benx yietc norm sin mi'aqv. Tin-Hungh zeix m'jangc sieqv daaih bun ninh mbuo gapv jienv naaic i dauh, mv zeiz i norm sin aqv oc, benx yietc norm sin mi'aqv. Mv zeiz gapv benx norm sin mi'aqv, mv dungx nduov mingh panh pei taux dieh nyungc jauv aqv. I dauh gapv jienv benx yietc norm sin mi'aqv. Hnangv naaic ninh mbuo maiv zeiz i dauh aqv, benx yietc dauh hnangv. Weic naaiv Tin-Hungh gapv daaih nyei cai-doix maiv dungx caeqv nqoi aqv. Tin-Hungh naaic maaih Tin-Hungh nyei lingc naaic gapv cai-doix hnangv, Tin-Hungh mv maaih caeqv cai-doix aqv. Caeqv cai-doix naaic mbuo baamh mienh aqv, baamh mienh ganh nyei eix aqv, caeqv hnangv. Tin-Hungh mv zeiz maaih i diuh lingc, O, yie gapv meih mbuo benx cai-doix nyei aqv, mv baac gorngv meih mbuo maiv oix longc doic naaic, meih mbuo aengx caeqv nqoi oc. Maaih nyei fai? Ging-Sou Tin-Hungh mv maaih naaic, Tin-Hungh kungx gapv gapv gapv, caeqv ninh mbuo baamh mienh idea. Caeqv oc. Matv^taai, ih hnoi Matv^taai Ging-Sou daaih gorngv mbuox Tin-Hungh gapv daaih mv maaih dauh caeqv, maiv leiz caeqv. Meih leih mienh lorqc, meih caeqv nyei lorqc, meih leih nyei, mv baac meih wuov norm mbuox yiem jienv, meih dorng jiex jaax yiem jienv nyei. Meih leih liuz se gorngv meih mv dorng jaa yietc seix nor, ok, mv baac se gorngv meih aengx oix longc naaic, aengx longc meih loz-nqox fai loz-auv. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo oc. Weic zuqc meih aengx qiemx zuqc dorng jaa nyei, wuov naaic deix Tin-Hungh gapv bun meih nyei, meih nyei dongh naaic nyei, meih cai-doix daaih dongh naaic nyei, meih mbungv fai meih nyei orv daaih dongh naaic nyei oc. Weic naaiv m'jangc m'sieqv zuqc maaih ganh nyei cai-doix, weic zuqc Tin-Hungh oix mbuo baamh mienh simv nqoi hienx nyei zuiz. Mbuo maaih cai-doix naaiv oc. Tin-Hungh maiv oix nduov mbuo maaih hienx nyei zuiz. Cingx daaih ganh zuqc maaih ganh nyei cai-doix, ganh maaih ganh nyei auv. Zuiz se orqv haic nyei sic bun mienh zuqc daic zuqc mietc. Tin-Hungh mv oix mbuo zuqc mietc, mv oix mbuo zuqc daic, daaih mv oix mbuo maaih hienx nyei zuiz dorh jienv mbuo njiec deic nyuoqc oc. Lomaa 6 zaang 23 yiemc, weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic. Tin-Hungh, mbuo hienx nyei, maaih hienx nyei, mv maaih cai-doix mbuo hnangv naaiv nduov hienx nor mbuo benx baamz zuiz nyei mienh, nduov zuiz haih torh jienv mbuo, dorh jienv mbuo njiec deic nyuoqc oc. Hnangv naaic Tin-Hungh cingx daaih oix mbuo maaih cai-doix, cai gapv cai-doix bun mbuo. Da'nyeic, Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se mbuo caux mbuo nyei Ziouv Giduc Yesu juangc maengc ziangh ziouc duqv yietc liuz. Weic zuqc naaiv maaih hienx zuiz, maaih zuiz camv, zuqc nduov, zuqc daic aqv. Mv baac Tin-Hungh korv-lienh mbuo, baeqc baeqc bun Yesu mbuo, bun mbuo haaix dauh sienx kaux Yesu ziouc duqv caux Tin-Hungh, duqv caux Yesu juangc maengc ziangh, duqv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Weic naaiv Tin-Hungh hnamv mbuo lungh ndiev mienh, ninh dorh ninh nyei Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz maengc. Zuiz buangv nzengc norm lungh ndiev, maaih ziex nyungc zuiz, maaih hienx nyei zuiz, maaih ziex nyungc zuiz yiem norm baamh gen. Tin-Hungh korv-lienh haic mbuo, Tin-Hungh hnamv mbuo cingx daaih bun mbuo sienx kaux ninh nyei Dorn. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc oc. Ih hnoi mbuo duqv hoqc jiex daaih weic haaix diuc oix zuqc dorng jaa. Da'yietv mbuo duqv hoqc hiuv Tin-Hungh gapv m'jangc m'sieqv daaih cingx daaih benx dorng jaa. M'jangc caux m'sieqv i dauh longc doic cingx daaih benx dorng jaa oc. Da'nyeic, weic haaix diuc zuqc dorng jaa? Tengx doic orn hnyouv doic. Naaiv mbuo dorng jaa jauv se laanh tengx laanh, laanh orn hnyouv laanh. Da'faam, zoux auv zoux nqox nyei jauv se yiem naaiv, mbuo laanh zuqc hnangv nor taaih laanh, laanh zuqc hnangv nor mbuoqc laanh. Mbuo nyei Ging-Sou se nduov maaih nzengc njiec mbuo naaiv oc. Dieh norm, dieh nyei nzunc bun mbuo, yie oix daaih hoqc njaaux taux mbuo ziangh horngh nyei auv oix zuqc taaih. Interesting nyei fai? Ziangh horngh nyei auv naaiv oix zuqc taaih. Gorngv mbuo interesting nyei, mbuo mangc gaax, yie dongh haaix nyungc auv benx ziangh horngh nyei auv, dongh haaix nyungc auv yie nqox yaac qiemx oix zuqc taaih nyungc auv, yie benx haaix nyungc auv bun nqox zuqc taaih yie oix dongh. Naaiv mbuo jangx jienv oc. Dieh norm leiz dingh nzunc nyei hoc dauh yie daaih njaaux taux se ziangh horngh nyei auv oix zuqc taaih, oix zuqc taaih ziangh horngh nyei auv. I nyungc norm dorngx hnangv naaic lorqc. Mbuo zungv jiez sin oc. Mbuo nyei Ging-Sou deix ndaauv deix dien nyei bun mbuo, gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv, da'nyeic zuqc meih ganh maaih meih nyei cai, meih ganh maaih meih nyei doix, yie ganh maaih yie nyei doix. Se weic naaiv Tin-Hungh gapv mbuo daaih, zuqc maaih ganh nyei cai-doix. O yie zien hnamv longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv dorh ziec Ziouv, laengz zingh Ziouv bun yie mbuo duqv haiz liuz Ziouv nyei kuv fienx se yie mbuo baamh mienh zuqc gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei jaa se weic Ziouv gapv yie mbuo daaih, mv zeiz ei yie mbuo baamh mienh ganh maaih, se weic Ziouv gorn-baengc se yiem Ziouv daaih, Ziouv gapv jaa gapv i hmuangv se Ziouv gapv daaih. Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv bun yie mbuo duqv hoqc liuz, bun yie mbuo haih duqv jangx duqv yie mbuo nyei auv, yie mbuo nyei nqox, yie mbuo maiv haih zoux doqc, maiv haih mborqv. Weic zuqc Ziouv zeix daaih bun yie mbuo zoux yie mbuo doic hnangv, mv zeiz zoux yie mbuo nyei ga'sortv mbuoqc fai zoux bun yie mbuo fiu ga'qiex nyei ga'naaiv. Ziouv, yie mbuo dorh dieh Ziouv, laengz zingh Ziouv dongh yie mbuo zinh ndaangc maiv hiuv zien leiz nyei ziangh hoc yie mbuo duqv zoux jiex daaih. Tov Ziouv korv-lienh ninh mbuo, guangc yie mbuo zuiz. Yaac tov Ziouv yaac nduov bun sieqv dorn fai m'jangc dorn ninh mbuo haih guangc zuiz bun ninh mbuo nyei cai-doix oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh daaih mbuo duqv hoqc liuz, mbuo tov Ziouv bun yie mbuo jangx jienv ih naaiv mingh wuov hingv, bun yie mbuo mv dungx maanc deix za'eix cuotv aqv, bun yie mbuo zuqc laanh hnamv laanh, laanh mbuoqc laanh, laanh taaih laanh, laanh tengx laanh. Ziouv, yie mbuo laengz zingh daaih yie mbuo dingh dengv meih Ziouv Yesu cing nzengc nyei mbuox daux gaux gunv leiz-baaix. Aamen.